Stanza. Yeah. 710. Oh. Sure. Bengithanda umehlelo, manje ngiyathopa, ngifuna ukureacha leyo number one spot, uyangithola nasemuva ngelas number, nanokufela siyakhona, nama-student angafuni isikolo soon siyadropa full set product iphume elokishini, keep change masiphaka mfana, sifake eplatini, sehlise ngesayida, mara ngifuna ipenini, so mawufuna ngibushayile ekhanda ungithole espotini. This is for the lovers, to hell with haters. Ungangithanda uphinde ungizonde lapho ungiyenzela ifavor, jo numero uno, ende ngiyaphisa njengesalary, ngidecent. Ufuna ukungiretha, ngishaya 6 noma 1 bar, udakwe sibala, ngifuna ukwazi ivarivari impintshi zakho yinayi, naphuma kule game loyo mnyango ningawuvali, nadelela, nginamadleba, ngeke ngizozwa ngani, angidlali kanjalo, angisile gay elijumpilani, akuvalwa amasango masefika mina kuqala igrind, ngeke siphaphayo masesidava, then I catch a dime, ngilokhu ngiyi-one, ngipopulated, ngigcwala istradi pop, i-board member idlala ama-dice, then you're wondering why, how the hell did I come? It's just a simple fact, biological sperm that count. I bust the nut, you know my shit, it never fell on the ground. Phethe iskimming ring, inyongo ntwana, ungakugabha, utshela izinja zakho zesigangeni ezibamba unogwaja, ngihlabahlabe njengecherry, ngathi saswana, uze ungigwadise, uthande ihug, sesingabambana 2014, yabona lapho simake sure sikelemu neplani, sasiprepare ukuthi sikwazi ukutola, sishaye namavida nomthangala, ningakwazi ukoba ngoba lana siblanda sePitori, sesobona khona ngifatela amankutsane soja, kunzima ngiyabona, ngiyalidropa negrenade, uzobhoma ngedolo, uzongithola mamosha noma unyora, ngiyakuvonqa mangikhona, uzongikhomba nomoya, nginokugobha manibhodla, nangithola shit be the niggas that I'm chilling with, capital T smelling bees in this industry, uyazi ngiyakuncanywa, so in case we don't make it through, the game is not ours, so if it's so we kick it Ken and Ru Kings, right wena sengiyazi ubhema i-trap and loss, phapha ucuka isigubhu, mabakushaya usanokhala domo, ngidlalisa idragon uringamo, angilaleli umbhedo, uthi uyabulisa, ngishaya ugreen, ngaphathanga isikero, young blind, ngoba ngibona nge-eyesight, noma sithenga inkukhu mapaputsi, usifunele ubhayizana ngesibhayisane, yeka ukubhema logwayigwayi, kuhlala ushiyekile, indaba uphilile, ubhayibhayi, ngikace ngamanyora se-midside, and masiphelele ngisuka ngikhawunta no, uyabona mangimbiza omunye ushawa yigani, makangishisa ngicishe yena ngale ntshiza yeskim sami, bheka yabona manje angifuni ama-punchline, ngigijimisa i-flow vat manje yi-guideline, nganombola nekasirepho, ngifake ne-speed dial, ngithengise ezimnandi mase ngihaya noswidadi, keep change. Yo. Yeah.